Mokenzi ni vyiza ivyo yakoze je ndamushigikiye. Wow. Dushaka n'abandi barongogwe bakora umuziki barongowe. Rwanda kubaze gato. Umugabo afise imvi agaca kurongora agatanga inkwano agatwanga umuryango ukaryoherwa akarisha umuryango wose abantu akabanywesha inzoga imiduga abantu bakagenda batamvye n'abamaze naco atwaye n'umugabo afise imvi azokurira yagiye none ko Mokenzi bamutwaye muri clip yiyambarira ama pièces none umugabo yarashimye azomuvyarira bazobana neza rero baze bareka baririmvye bafise ama chance wow hajya dushaka n'abandi barongogwe babagira mariage Mokenzi azokwitwara neza ko iri mu rugo bivanye n'ibintu twahora tumubona ko yitwaye nabi bazomutugaruka twe kurya mugabo turi basaza ba Mokenzi niya mukoroga bazodutumako batubwira ati mushiki wanyu yaraturanani tusubize abanganye muziki azoronka uwundi. Félicitations Mokenzi. Ariko hari abantu bavuga ubwa mbere abantu b'utujambo ubu munwa baza bavuga ngo Mokenzi agiye kurongogwa n'umugabo ashaje nibaze waravyumvise. No mva ndakubwira abantu nk'abo twabiri muri monde turimwo abagabo bakuze bashaka abana batoyi. Yes, ladies and gentlemen, boys and girls, another beautiful day, another blessing. Nundi musu dasanzwe nandi bateka Freema Boy. Gute umeze neza? Ego amakuru yawe ni bon kweli. Nariko ndabapresent ikiganiro ncanibuka yuko hari hacigiye kindi turiko turavugana ncanibuka yuko nari nkumbuye gukora ikiganiro nawe ncanibuka yuko kandi n'ibintu biruka kuba hirya yejo kwega Mokenzi kuri Dote mambe Dote kandi burya hariho difference y'ubukwe na Dote. Okay, kuri Dote ya Mokenzi ibyabaye hajya uri mu bantu bashoboye gushigikira cyane narabonye post zawe. Mfise ibintu byinshi zo kuvugana nawe mzee ariko meze neza. Kabisa. Karibu sana kuri Yagatek. Nashise kabisa. Premièrement ndamukizwe ko dukurikirana. Ndabaramukije bose bariko barakurikirana TV yacu dukunda. Uno musi baje kundondera abo donc mugiye kuronka ibintu bya vibe. Kuronka byinshi kuri Freema Boy. Freema Boy premièrement mwizosi wawe umengo hararemere. No, donc ni chenete gusa tu ya bien. No kukuboko ndabona ko ari complet. N'amarori birasa. Eka no kurutoki ndabona wambaye isheneti y'ubumesha. Congratulations bro. Merci. Kumunatamuzi yitwa Freema Boy numwe mu baririmbyi kuva kera nuba kiriko baririmba. Freema Boy yarakoze amateka n'umuririmbyi yitwa All Saints barashoboye kuririmbana mu mugwi umwe ico gihe barasambutse mwasambutse nk'aba Fernando na Melanin Boy. Twari dufise team yitwa The Beautiful Face. Ariko mwebwe mwasambutse nabi vyofumu vy'aba Fernando Freema. Sena kabisa ama beef tu wasabse kuma beef rero ikintu ca mbere uramusi nifuze ko tuyaga kuri industry y'ubu mpera ku kibazo kivuga ati mbega umuziki w'ubu ubona gute kuva ibi bibazo vya M23 bivuye mu nzira kuko hari amazi imisi yavumye ibintu vya M23 gushika muri no mwanya umuziki wona urimeze gute? Umuziki ni bon. Mugabe biga ibintu vya M23 ko ni ibintu byari byafashe imbuga zose. Donc so indirimbo ugasanga inkuru zose ni M23 Congo. Ugasanga Burundi bavuga ibintu by'u Burundi, bavuga ibintu by'u Rwanda, ibintu nk'ivyo. Usanga uso indirimbo benshi bibaza sana. Ko razi ivyo bya M23 byari ibintu byo kuguma tumviriza ko n'impunzi nyinshi z'abakongomani zaza mu Burundi. Ugasanga rero igihugu kiri baze nivyo bintu cyane. Rero tusanga rero twebwe aho turi tuguma twibaza ati ibintu bimeze bizohera ryari. Mugabo rero ko twebwe tutari mu izo ngorane mugabo bu bya M23 n'umuziki wacu namwe bisani bisigura ko abaririnze kandi abashimire abantu by'u Burundi bo babanaje basora indirimbo atangorane kandi indirimbo zacu ni nziza cyane. Bone babanaje basora indirimbo bya M23 na twebwe navyo nibiri kumwe n'umuziki wacu. Umuziki wacu uri hariya na M23 na Congo. Bisigura yuko twebwe rero tubanye dukora umuziki mwiza abarundi baryoherwa. Freema Boy Dote ya Mokenzi Mona Warda umuririmvyikazi akunzwe cyane mu gisagara ca Bujumbura. Umuririmvyikazi yakunzwe n'umwe mu bantu
bafise fraîcheur burya yaronse dote n'umugabo afise fraîcheur nuko babivuga numwe mu baririmvyikazi bakunzwe mu gisagara ca Bujumbura yego we wayibonye gute ya dote wayakiriye gute nk'umuririmbyi nawe uri mu muziki dote ya bien kandi Mokenzi nanje ndamukunda bo kumukunda sikuvuga ngo ndamukunda kwa yabi musheri wanje no ndamukunda ukuntu yifata numukunda kugira ngo abe umusheri wawe no sindamukunda kugira ngo ni umusheri w'abandi ubu ndamukunda uko yifata donc no stress Mokenzi ni umukobwa azi ibintu vya music ni umukobwa azi kwidandaza ivyo nivyo vyananiye bashani Queen mugabo twagiye kubona ivyo vyananiye bashani Queen ba Mokenzi babikora vyakora aba Miss Erika Imana muzagire nari hose vyigeze gukora ba Miss Erika small mama niko yita small mama mugabo ubu bisigaye bikora ba Mokenzi bisigura ati Mokenzi rero kugira agira irya dote ni ikintu kimeze neza cyane we reka dushigire umuririmbyi yagira ivyo bintu umuririmbyi yakoze dote umuririmbyikazi yakoze dote ni kumushigikira ni banga bamaze kubikora mbwira amazina y'abakobwa bamaze kugira Estanish uri sûr oge Estanish naraye ko uri sûr nagira dote oya namba yayikoze biga by'abaswahili ni babita gute walima cyangwa babita ngo walima yego ivyo bavyita walima mugabo Meili n'umurundi kazi ni arakora dote na numwe bo umuntu yagerageje kubikora kandi abe turabe est-ce que c'est pas mi Queen non oya osanga bo na numwe namba babikoze mu myaka iheze mugabo na numwe kuko abakobwa bo Burundi ubu baririmba bo bibaza yuko kubasha kuba aba bad girl mugabo Mokenzi ni vyiza ivyo yakoze je ndamushigikiye wow dushaka n'abandi barongogwe bakora umuziki barongowe dushaka n'abandi bakora umuziki barongowe no bakora umuziki utarongogwa amanuwa muziki ni wanka nivyanka mu muziki uzoca ukora iki abagabo bamaze kuguca ko benshi gose bamaze kukujya bose tuvuga uko basi uzoca uba abandi genda urongogwe kora umuziki uri ku mugabo umugabo wagushigikire enda kubire gatoya berazi ba Davido bararongoye me abagore babo barisiri bati Davido n'umugabo w'iwanje ari mu kazi sivyo babikorere wa Mario baragize nuze dote na ba Paula abagore baziti bugari dushaka rero bigenda uko nyene bafizo bararongoye rurindiriye iki kandi rero ntaragira mariage oya kandi tumva ari kumwe na Loriane nizire mawalima walima sinzi ivyo abaraza gukomanta nga walima sinzi ivyo bisigura mugabo numva ko ari walima donc by'abaswahili ntushobora kugira urishije abantu umuceri ubuhejeje wabashize mu nzu uwahejeje cyo witahira buge rero Mokenzi big up kandi félicitations numukobwa arazi ivyo arimo donc carrière yo arabizi arige bizo kwanga mugabo abananye arera abana ubuzima bwe wa burondere akirikare umugabo ngeze arigiye mugabo azongetsirekana n'umuziki ngo rero turera abana félicitations Mokenzi ariko hari abantu bavuga ubwa mbere abantu butujambo ubu munwa baza bavuga ngo Mokenzi agiye kurongogwa n'umugabo ashaje nibaze waravyumvise no mva ndakubwira abantu nk'abo twabiri muri monde turimwo abagabo bakuze bashaka abana batoyi muri monde ni monde numérique abana ba demi ugasanga umugabo yishakira abana ndakubwire ubu abakobwa ni benshi nangi manuro kuri TV umukobwa ugasanga umukobwa akujije 30 ari wabo ataronka n'umugabo amubwira ati nzogutwara acabona ko carrière yiheze muga akaronka umugabo iwabo ubugiye gusaba umukobwa iwabo afise 22 ans canke 19 ans baramuguha 18 ans niyononekana nabe nkivoka barayitwara utitwara n'ingoga duayo mahera azokorira iwawe uzomuyimanura nibangaye barongorwa ari ba Vestine ni yatwaye n'umuntu bagumye bavuga ati
uwo n'umupapa murusha imyaka none kariyere yiwe ife ngo akoririmbira Imana azoronka umugabo avuye abe nka Mariya canke ingo azoza nka Yesu none bashaka kwaza aronka umugabo ava mu ijoro bambarize abora kandi urya mukobwa Vestine félicitations yarabikoze neza wow none ushaka dukora Cedric Bangi ko atararongora Cedric Bangi ko atararongora nambarindiri wazova mu ijoro mais niko ndavuga gutyo iyo ni différent rero niko ndavuga rero abantu rero tuko turarongora abantu ko ararongora bakavati yego gira mariage ereka abantu Fizo kwanza ubu ni papa ubu turazi bien sûr afise umugore bien afise identité Satbi na identité afise mugabo azobikora rero Satbi buje ntaratanga inkwano kwa Very Nice Very nice baby oya sinzi byo bizoshika barongorane meme n'umukobwa na Bernice nashaka kubona ko Satbi ari serious umukobwa amaze kukwemerera gukundana nawe akakwereka to love nawe ifo kumwereka yuko kuri umuhungu yemera ya Bernice félicitations même bizotinda Satbi amutware kuko Satbi akunda Bernice neza na neza uri kurabiraba bamwe rero bavuga amajambo kurujya mugabo wa Mokenzi ngo arashaje ngo afise imvi ariko twarabonye amafoto yari meza sinzi none ndakubaze gato umugabo afise imvi akaca kurongora agatanga inkwano agatwanga umuryango ukaryoherwa akarisha umuryango wose abantu akabanywesha inzoga imiduga abantu bakagenda batamvye nabamaze naco atwaye n'umugabo afise imvi azokurira yagiye ari ndimba avuga ati reka namba ari indirimbo yakera avuga ati ngo azokurira yagiye yo na mama we ego ndirimbo no azokurira yagiye bazongana ariko umugabo wanze kumutwara afise imyaka 40 n'imvi bose baranganya ubu navyimvi ubu n'umugabo wiwe naco rero ubu nibagabanya amajambo rero bajya abantu yamaze kugenda bajya byose urabona Mokenzi n'umukobwa babona ari muri clip ya Dramati yambaye 2 pièces hagakoga keza gafise même taille nziza ati ega ikintu cisha abarundi niki baguma bavuga ati ngo Jenzo ronka umugabo ugasanga umukobwa ashikanye 28 ari wabo 25 urazi umukobwa afise 25 atararonka n'umugabo aza kugusaba irembo abacise inuze ibuye ejo azorongorwa n'undi muntu gusa umubande amutwari acashaka urya muntu amuterinda acagenda wow rero uhanura n'abandi abaririmbyi muri rusangi ni barongogwe abaririmbyi b'abakobwa bari mu muziki n'abaririmbyi Jenzo ari umukobwa ashaka ko arongogwa Stanish agire mariage bavuzwe byinshi kuri Stanish mwasi nabivugira ngaha shaka kwagira mariage abemeze amarundi n'umuntu nyene ko ndi arongogwe mu baririmbyi kazi arongogwe umuntu yitwa Nuze Monlace ari umukobwa aririmbye ziraje Davis Davis Morla wo kumusaga arongogwe n'undi mukobwa bavuze ko byinshi kuri we kandi ibintu byo byaraje biza nabi yakoranye na Fizo Monia arongogwe ave mu mabezi arongogwe agire kariyere yiwe so umuziki urahera mbuge Monia Flair urifuza ko yorongogwa kumenga aracyari muto none kuravuga muto we muto bisigurike Mokenzi niba mutwaye akiri muto nagiye kumutama none umutama w'amahera wesha ariko uravuga ati ngo Monia Flair namanzi ngo bariko barakurana na Linoji rega Linoji hajyazo basiriya zo mu Rwanda kubwire barekane na mabezi reka nakubwire pro reka na base bareke kwicirana kuko iga ni base abantu bazobona ati kweri nivyo barakundanye mu nyuma umugabo yagombye kumutwara afise amafaranga afise parcelle afise ikintu cyose afise ama etage afise icyo cyo kumufasha kumba ariko aronderana nabagi bafati kumba umukobwa nari seri nabe seri nka Mokenzi
bo namba bakundanye barongorane none bashirane mu nzu tumenye ati uno mwana wa Rinoji yatwaye Mokenzi yatwaye Mona Flay barabanye barekana amabezi please bezi nimbi anakubwira gato urazi bezi za Bface nande nari Bface n'umukobwa yitwa Meili byageze byaheze bashwanye none niyareka amabezi arabatama bafise amafaranga bishakira ututwana ujya mukobwa nagenda narekana izo bezi za Rinoji agire mariage si Rinoji ari tayari amujire mu nzu babane pana vyo kurya yiruka ejo bazoterana mada umwana batangure gutererana umwana bamugire nk'umupira turabizi umuziki w'Uburundi turawuzi bro wera nabi wera nabi mugabo rero ndakubwira rero bareka amabezi babe nka Mokenzi yamaze kuba kiyo cha jamii donc amaze kutwereka yuko ari serious wow kabwi tutomushikira ugera n'ama company yashaka kumushigikira kwera ari serious ari ku mugabo Yego kabisa uvuze ikintu ciza cyane aho uheraje uvuga ati urya n'ama company arashobora kumushigikira kuko arabona yuko ari serious mu vyo akora neza na neza bica bituma ngaruka kukubaza kuko no munezero udasanzwe kubona ndi kumwe nawe kuri no munsi Freema Boy ariko baradukurikirana babimenye ko ndi kumwe na Freema Boy baku looking hariya anye kuma Instagram Facebook TikTok ni Freema Boy no kuri YouTube neza na neza bituma nshaka kumenya Freema Boy mbega kuri gwa ruhande kuri babandi bavuzwa amajambo menshi kuri Mokenzi ndavuga bamwe ba Bface na Dramati hari ibintu byinshi byavuzwe mu myaka iheze kuri Mokenzi yuko bafa Mokenzi Dramati Bface bafa Mokenzi n'ibintu byavuzwe ku mbuga nguruka no si biga bintu byari beef ya maclip naco bafa Mokenzi n'umukobwa yazi kwirondera bafa na bintu bya maclip ko yagiye muri clip akaba queen video akambura ubusa bwe kuri Dramati akana kagatoyi même afise physique ya bien uyu mukobwa yari garagaje kwereka physique yiwe Mokenzi ugiye kuraba madame nuze indirimbo ya Dramati ni itampolize ushaka kuvuga ati je shaka kubona tayi ya nuze ya Mokenzi ushaka kwikura ama stress uja kwiga clip donc kika kintu cyo cyababaje ba Bface kore kujya mukobwa atarigeza anyamburira basi akagenda kwambura rero ubusa muri clip biga byo shaka kubabaza je pense niko byo bafuye mais narafu yigeze kumudraga birazwi arafu yigeze kumurondera Mokenzi birazwi rero bagaca babona kagapeti yagiye kwamburira impuzu Dramati iko na nyota alipata bahati mwanamke mpaka kamvulia ni kitu kia heshima maana nguvu boza ngo Shani Queen no mwa mafaranga ngayiko ngo yambaye 2 pièces muri clip yanje mugabo ni nyota tu Dramati félicitations umuntu ashavuga ati rero mbega kuri bajya rujya ruhande rwa Dramati hamwe na Bface ku kibazo ca ntuzenya ku kibazo bintera gutwenga cyane iyo niba usijya clip nkabona ukuntu yari yambaye nkakinuka amajambo yabaye bintera gutwenga cyane kijya kibazo cyane abona ujya mutama kugira ngo amutware igiki yarabonye zigataye muri clip arafa arawera none yatayama none nivyarinze birangira atanze amahera niyo bakubwira ati ngo muririmbyi ngo abaririmbyi mwebwe na mukoga muzoronga ababwira abahungu mwebwe muri abasazi none ko Mokenzi bamutwaye muri clip yiyambarira ama 2 pièces none umugabo yarashimye azomuvyarira bazobana neza rero baze bareka abaririmbyi bafise ama chance wow hajya dushaka n'abandi barongogwe babagira mariage Mokenzi azokwitwara neza ko iri mu rugo bivanye n'ibintu twahora tumubona ko yitwaye nabi bazomutugaruka twe kujya mugabo turi basaza ba Mokenzi niya mukoroga bazodutuma ko batubwira ati mushiki wanyu yaraturanani tusubize abananye muziki azoronga uwundi uno musi rero numva tuzanye mushiki musaza wa Mokenzi rero ni Freema Boy musaza wa Mokenzi ati rero niyananirana batuzanire abananya akora umuziki amatuzo tumushire ahandi kandi aduge azoronga uwundi
urumva mwe murize yuko azoba umwana mwiza we nka musaza wa Mokenzi urabona yuko azokora neza azoba neza azoba neza kuko urugo ujya mutama ko yamukunze akarinda atanga amahera yaravye amaklipe yaravye uko umukobwa ameze avuga ati ntangorane ndatwaye rero numva bazoshwana iki kandi yaramwemeye yaramaze bazofana bose bazofahamu rero ubashiriyeho bashaka ushiriyeho bashaka babandi bakunda kumwita ati ngo umugabo wa Mokenzi n'umutama arashaje wowe babwije kuri ati mushatse mu mwiti ko ari umutama ntimumwite umutama muri imenye we yaratwemeje gusa yego cyane nikiye kintu twobwira twokeburira Bface na Dramati barekana amabifu bakora umuziki Bface Dramati ni mutoyi Bface aguma avuga The Legend vya Legend vyaravuye ko iyo umupeti akoze neza muhe support amabifu ku muziki kudisinga ni vyiza kuririmba mugabo nubishiremo inzigo biboneka ko Bface yashizemo inzigo kuri Dramati me Dramati kuvuga umuntu ari kintu ubushaka ko nabantu bakuvuga ko bezi bandanye mugabo narabatangiye kubona post ya Bface amuvuga ko cyatumkumbe yari yaramushize no mu ndirimbo rero ni beef Bface ahageze akora umuziki uvuge ego naguma ashaka kugwana na Dramati urabona Bface ahageze bamaze kumwita best rapper nabananya akora umuziki yubaka izina kubwiwe Fizo ubona disingande me ni Fizo uvuze izina Fizo uvuze ikintu gikomeye uvuze president mu muziki uvuze umushinga amateka wa mbere premier ministre uvuze president wa mbere mu muziki w'u Burundi uvuze izina Fizo rero numubona desinga abantu Bface yarakoze indirimbo yo kudisinga u Rwanda irya ndirimbo yaragiye abaririmbyi b'u Rwanda narekane bigere bakore za zindi ziwe za zindi yakoze clip ari mu muzungu no sara akora imiziki ivuge arekane nabajya none umuhungu Bface arimba hip hop na R&B gake agacaja gudisinga Dramati biboneka abantu babafana cyabo nayo kumenga afise jaloux ya muga narekane navyo akora umuziki nyene yidandaza cyangwa ashaka kudisinga je kwa Fabilov baba benani imitwe aje kuba kingorongoro benani imitwe apana kuja kudisinga Dramati ni urumva adisinga na Dramati donc basi bavudisinga yamutwaye umugore birumvikana baje yagiye bakora umuziki Dramati akoze biga beef vraiment barekane na arekane biga bintu umuntu ashobora kwibaza ati Freema Boy ni gute wewe umuzi Dramati ameze bien Dramati n'umupeti turavugana cyane mugabo yigeze no kumfasha mu ngorane nari mfise sinobivugira nga mugabo byinshi benshi barabizi Dramati akora me barekana amabifu akora umuziki ni nkuko kumva Captain watakwa nanoze na Simbizi ni muri career imwe Simbizi abananye n'ivyo ya Simbizi na Chimamanda ariya wewe bananye na vyawe vy'umuziki voilà ni gute Freema Boy amuzi Bface on the floor Bface ni umuntu mwiza aritonda arubaha Bface turi mu bantu twahuriye kera mu muziki kwa Case Dan Bface no kera felicitation kuba yaraduze ubu Imana yaramwezagiye ahantu hari rero nareke kudisinga ari umuntu ushaka kudisinga usangura guye hasi abantu bataka gufaka umufana akakugira ati fuck you muri commentaire kandi arakuba kubera ujya muntu wagiye kwataka Freema Boy turangize kuri kino kintu abafana ba Mokenzi bivanye n'ino dot aheruka gukora kubera azogira na mariage aho yatumiye abaririmbyi benshi b'abarundi nanje narahashitse ndashobora kuraba ukuntu byari bimeze ni ikihe kintu muri rusangi ubuhe butumwa uha Mokenzi imbere y'abafana Mokenzi cyo no mugira nareka amajambo y'abantu abandanye ubuzima bwiwe n'umuziki wiwe tu ikindi naco abe umukobwa nka ubu je ndamuha izina rya umukobwa wa mbere yamaze kurongorwa muri music na Natasha nararongorwa je pense mbabari nafungisha umenga yararongo
sinzi na bio iwe mfise yawe nujya mu ntavyo sinenza ujya mu papa twemera wa Club du Lac papa Natasha mugabo ndazi ko Natasha nawe natukubalisha tuke tunawa mugabo amaze kudutumira ko mu anniversaire yiwe turanywa turasara tugakumbagara tukagenda urumva bisi za Club du Lac zikadutwara dushaka tukajya inkoko Natasha sino muvuga kwizina mugabo ikintu gihari gusa to nadutume ko rero hageze ko tuje mu mariage yiwe tuge rero hageze ko atwemeze ubu tuko turafata ikibanza cya mbere ko ari Mokenzi wa of course cyane reka ndagushimira ndakubwira ati merci kukanya waduhaye kugira ngo dushobore kuyaga nawe kandi ndifuza yuko kuno kwezi kwa gatatu tuzi turayaga cyane kuko ikiyagushawe kiraryoshe bro. Merci jendi hari merci jenda hari Imana iduhaye ubuzima tuzoza tuzoshigirana wari umugenzi numvise pe telefone yamba muziko ari ikintu ciza tugomba dushikiriza abantu kandi ndazi ko ndakubaha TV turayubaha gira subscribe ogire vibe uranga makuru ari update muzo ushikirwa na Captain de la Capitale of course.